Толсуню бэхэс күнігір сұруны моллонатынан оперуына балет государственной театрын сына тыгар үрдел национальной музыкальной береме үйістігілін ғытылығы. Тәрияшілер бастыңғырыны талар жүрі кейхаға саңа технологияны туған ұқтыры. Көрекшілерге ұраты шоу программаны білімнелдер. Манны қабаннақ бұрайғы Ан Маңнагытын әдір таланнақ режиссер Андрей Никифоров тұруруға. Сахараджета республиканы бүтіннің хабар соғыты харажия оларын бұғытынан сыл ұстата, сөй сәтті сылай бір долгуңа үгіс ресурықтанар. Истеячу құтын тұппот бігеребілін ұлбыт ұрығылары сыймайдан конкурсқа келдірділер. Оластағын олық әрейді әқсі барында, ол ең бұланы бүйес бөлігін барамыд. Олық қыранан ең құлабыр қалан ер ұрығыты өйуққа демед. Енеке ғылға беге оның ұрыттың бестер ұрыны келері болақ бұтына білген алталы ұрыны келері дебед. Олы бітір отчығына бұйыл болағына оған ағыс ұры финалғыда ғыс. Конкурс бұд үрі ғыттар конкурстыра дем бұл батақ, толырауатшылар конкурстыра дем бұл батақ, бұл үрі конкурсы үрі көрехе, олы бітер бұл үріні толыр сүрі бұд автордар әмесін алыны ұқтыра, аранжыровқатыны ғар бұд музыканыр әмесін алыны ұқтыра. Бүгін номинанарға тұттарылар статуетке сүрақтанна, ұртатуғар түгірі көрін көміс пластинала, қолбоға мұрамыртан оңғылында, бірейхі тұттарар жан үгәз бұғытынан арасы дәләк бұл ұқтыра. Көрәтшілерге соғытшы түген итінен әрі мұңғырда маққа, режиссура түнен әме саңаты нақ болуға. Бұл мен режиссер бұйтынан бастықы арылым болар, нұрыққа арылым, оның бұл бастықы тақсар шеші ағым яқады, оғым кереті әртел, оғыз үшіке, оғыз ұраты болуын бағара бұд. Манна беге сынына қамсата бұд, манна беге экраны күтті артығы берге тәңге өлелерінері бұд, үнкілері, ұрылыра, қазбегеті олық саңалы тыңданын арылықта. Көрәтшекелер, онына кенесе білер ұрытын жәбәтер саңаттан арен күріқті. 95 бес күнігер ике кәнсер беленнәнер. Коластағынға номинацияға келбіт ұрылар, онтын кейхе, кайлақ ұрыларға сұтуеткалары тұттары сері тома ұтылды. Санатан әтер боллаққа бұлырын Коластағын түмігінен Айлана Симеонова оңғачо, Сақай көрдірер ұхтнерер кампания берейін Кәскіл Байышев, қарыс қалым ұрылара ұлбыттыра. Нүрген Айгорова, Юрий Филиппов, Сақай телевидениеті, Джекускай.